Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ampun dimintak pado Allah, maaf dimintak kabake angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Malinteh kami di nan rapek, manguak kami di nan rami. Antah tabaco di nan iyo, antah tabaco di nan bukan. Sapanjang tangan tajambokan, manguak buah dalam daun. Talembai atah malukoi, atah talenggang masuak lasuang, tolong di angku mamiliahkan, jan malu kami di lasuang. Baitu bana nan kami pintak, rila jo maaf mak mohon dibari. Baa kaba dunsanak kasadonyo? Ha, ko lah lamo indak basuo, tampang indak mancogok. Ha, sasuai juo bak pantun urang eh. Baa ka pantun urang ko sanak, bandaulu di kabuang asok, ari nan sadang tangah garang, tapanggang rumah api bajelo-jelo. Lah lamo indak basuo, rindu nan bukan alang kapalang, rindu kabake dunsanak kasadonyo. Ha, baitu bana lah. Di memang karano kesibukan dan lain hal, ha, di kini baru mancogok. Ha, jadi dunsanak kasadonyo, hari kini kito indak taraso lah ka mamasuaki hari rayo awak nan kaduo. Ha, rayo Haji nak. Rayo Haji, rayo mandabiah jawi. Jadi, kalau kito bahas masalah itu, kan kisahnyo beko kapado kisah pangorbanan antaro Nabi Ismail alaihissalam dan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ha, nyatonyo itu kan terjadi di daerah Makkah situ. Ha, daerah padang pasir, ya. Dan kironyo, ha, awak ko punyo pulo kisah nan saroman jo itu. Kisah nan saroman jo kisah Nabi Ibrahim jo Nabi Ismail, sahinggonyo manyababkan terciptalah satu aturan adat, satu hukum adat, di mano pusako jatuahnyo ka kamanakan padusi. Baa pulo caritonyo tu? A hubungannyo, a kana mangananyo, di ma kaik bakaiknyo? Ko kito danga kisah. Jadi, takalo maso daulunyo, maso saisuak-saisuak kalo, antah taun nan kabilo, antah hari nan hari apo, indak jaleh sakatu itu. Ha, dek niniak kito alun basakolah itu kan, alun ado sakolah. Kiro-kiro terjadi pado zaman Datuak Parpatiah Sabatang. Ha. Jadi, Datuak Parpatiah nan Sabatang ko nyo terkenal dengan hobinyo marantau. Jadi, Datuak Parpatiah nan Sabatang ko hobi marantau. Ha. Nyo agak babeda saketek samo Datuak Katumangguang. Kalau Datuak Katumangguang, namo se lah Tumangguang, ya, nyo anak rajo. Ha, diacoknyo dalam istana. Ha, acoknyo dalam istana, ha, nyo acok bergelut dengan dunia kerajaan, gitulah, ya. Tapi kalau Datuak Parpatiah Sabatang, nyo hobi marantau. Marantaulah inyo sakatu itu ka tanah Pariaman. Ha, di tanah Pariaman tu lah samulo ado Rajo Pariaman nan partamo. Jadi, Rajo Pariaman nan partamo ko untuk marayokan inyo diangkek sabagai rajo, ya, nyo buek sabuah kapa gitu. Kapal untuk balayar. Tentu kalau kapal ndak samo jo parahu tu nak, nyo gadang. Di wakatu kapal ko lah sudah dibuek gadang, waktu itu juolah kapal tu nio ditunduan masuak ka lauik, ndak bisa. Ha, ndak muah se manggarik kapa ko doh. Lah bara banyaknyo urang sakampuang nan mandorong, ndak juo doh. Lah bara dubalang mati kapayahan, ndak juo kapa ko masuak ka lauik doh. Jadi, baalah caronyo lai? Akhirnyo, sang rajo tadi nyo bamimpi. Dalam laloknyo di malam hari, nyo bamimpi, basonyo kapa ko mintak darah. Darah ko ndak pulo darah ayam doh, ndak pulo darah jawi doh. Darah manusia. Nyo mintak darah manusia. Alah ka caronyo. Akhirnyo, dek rajo tadi manganggap mimpi ko, yo, sakedar bungo lalok ajo lah. Tu kan. Jadi, kironyo mimpi ko lah tigo kali batirik-tirik. Ha, lah batirik-tirik mimpi ko tigo kali. Nyo kapa ko mintak darah. Akhirnyo, Manyauiklah sorang kamanakan rajo tadi nan padusi. Ha, manyorak. "Oh, Mak Datuak. Mak Datuak rajo di tanah Pariaman," itulah katonyo kiro-kiro. "Sungguah pun baitu mimpi nan Mamak dapek, antah kok itu suratan Tuhan, Mak. Ndak usah Mamak paniang, ndak usah Mamak rusuahkan, bialah ambo nan magiahan darah ambo ka sinan." Tantu takajuik mamak ko. "Gilo kau mah," cek. Ah, itu. Den ko rajo ko, kan? Daulat parintah atas namo Allah. Baa pulo caronyo kok jadi mangorbankan kamanakan surang? Kan ndak mungkin. Ndak bisa. Ha, bialah, antah kok malu den sanagari Pariaman ko, bialah ndak baa doh. Jadi, baitulah kareh mamaknyo. Berpendirian, berprinsip, memerintah sesuai dengan perintah Allah. Ndak ka mungkin kamanakannyo surang nyo bunuah untuak kapa tadi. Tapi umpamo kecek urang, kama lah jatuah cucuran atok, iyo jatuah ka bawah juo gitu. Sakareh-kareh mamaknyo, model itu lo kareh kamanakannyo. Itu jadinyo kan. Jadi, karano kareh ati kamanakannyo tadi, dibueklah dek urang kan, kalau nyo maluncuang kapa ka lauik tu kan ado pakai kayu disusun, supayo bisa didorong gitu kan. Nyo kalangan lienyo dek kamanakan padusi tadi ko di antaro kayu tadi. Supayo kapa ko kalau turun ka bawah, hanyo antak lie sakali. Ha, tu tujuannyo tadi. Jadi, pagi harinyo, lah nampak se anak ko mangalang lie di jalan model itu kan. Oh, takajuiklah urang sakampuang. Pakiak urang sakampuang. Akhirnyo, hari kalam, mulonyo hari tarang jadi kalam. Dek kalam ari kironyo tibo badai. Jadi kok badai tantu aia lauik ko nyo pasang gitu kan. Dek pasang aia lauik tadi, tantu tangkek kapa tadi. Tangkek kapa tadi, maluncua kapa tu ka bawah. Di situlah pakiak tangih urang sado. Karano urang manganggap anak ko pasti mati. Anak ka mati digiliang dek kapa sagadang itu, ah. Batang lie barahan luihnyo, itu. Manangihlah mandenyo, manangihlah mamaknyo. Jadi, di saat haru biru seperti itu, kironyo kamanakannyo tadi lah ado di tampek urang rami tu. Nyo soraknyo, "Mak," keceknyo. "Ko ambo siko, Mak, ah," keceknyo. Ondeh, takajuiklah urang sadonyo. "Deh, ndak jadi kau mati doh, Piak," kecek mamaknyo tadi kan, urang sakampuang. "Iyo, Mak, Allah alun maizinkan ambo mati lai." Itu sejarahnyo. Jadi, kan samo seperti kisah Nabi Ibrahim, Nabi Ismail tu. Akhirnyo apo? Karano saking bangganyo mamaknyo tadi, mako dibuatlah peraturan. Ikolah contoh kamanakan nan manutuik malu mamaknyo. Ko contoh. Jadinyo apo? Kito buek peraturan bahwasanyo harato pusako tinggi harus jatuah ka tangan kamanakan nan padusi. Ndak buliah ka nan laki-laki. Karano ko contoh tadi budi luhur kamanakan yang manutuik malu mamak. Relanyo berkorban. Itu kisahnyo dulu. Itulah awalnyo. Jadi, nampak dek Datuak Parpatiah, nyo paratikan kejadian itu, catat. Nyo jadikanlah suatu aturan adat yang baku. Diaturlah nyo dalam adat sabatang panjang, bahasonyo harato pusako tinggi jatuah untuak kamanakan nan padusi. Itulah nyo sejarah ni. Berdasarkan tambo yang kito baco dari carito niniak mamak kito, mamak-mamak ambo yang lah bacarito begitu. Nah, itu kalau kito caliak dari segi sejarah. Tapi kalau sejarahnyo namonyo dalam tambo yo, bukannyo sejarah berupa sejarah yang akademik sifatnyo yo, kan dari tambo. Jadi ado sisi lain yang dicaliak. Baa kok arato pusako tinggi ko jatuah ka kamanakan nan padusi, karano ado manfaat di situ. Azas manfaat. Manfaatnyo di mano? Katiko mamak tadi nyo dalam berumah tangga, tantu ndak salalu mulus, ya kan? Ado namonyo bahtera rumah tangga, kadang ombak kancang, kinyak kancang kanin, kan gitu. Ado suatu maso misalnyo bacakak, tantu mamak ko nan harus turun dari rumah bininyo gitu. Ndak mungkin bini nan turun dari rumahnyo surang doh. Jadi dek mamak ko ka tausia dari rumah tadi, kama mamak ko ka bagantuang? Ndak mungkin nyo terkatung-katung di jalan, ya kan gitu. Mako itulah baliaknyo ka rumah pusakonyo tadi. Rumah pusako mamak tadi ko jo sia? Jo dunsanaknyo nan padusi. Iyo, kalau ado dunsanaknyo nan padusi tadi. Kalau ndak ado dunsanak padusinyo baa? Itulah kamanakannyo tadi yang akan mangurus mamaknyo, yang akan mananggung mamaknyo gitu. Itu manfaatnyo. Kalau nyampang tajadi nan sarupo itu, arato pusako awak ndak lari kama-kama. Ado juo tampek manompang, ado juo tampek bataduah, lapeh jo awih dek sagaleh aia kan. Lapeh jo litak dek nasi nan sapinggan. Itulah hebatnyo niniak mamak urang Minangkabau dalam manyusun adat istiadat. Jadi, ndak ado namonyo istilahnyo dalam istilah urang Minang ko, adat bertentangan dengan syarak, ndak ado. Karano urang kini banyak mantuak-antuakan sarupo itu. Ndak ado aturan adat ko yang dibuek asal-asalan. Apo lai sampai bertentangan dengan agamo, ndak ado. Ndak ado agamo bertentangan dengan adat, ndak. Jadi itulah nyo tadi, dunsanak kasadonyo, paparan yang dapek ambo curai papakan kapado kito nan basamo. Eloklah kito ambiak ibrah atau hikmah dari kisah tadi, dari aturan adat tadi. Yang pertamo adolah kito selaku kamanakan, kito selaku anak, harus manunjukkan bakti awak kapado urang gaek, harus manunjukkan bakti awak kapado mamak kito. Nah, salah satunyo contoh tadi palampok malu. Kalau kini awak caliak, jankan malampok malu, mambuek malu nan ka lai kamanakan kini. Nah, tu nilai moral yang kito ambiak. Tu contoh. Nan kaduo adolah kito ambiak palajaran bahwasannyo aturan-aturan yang lah dibuek dek niniak mamak kito di Minangkabau ko adolah sudah dipertimbangkan. Dengan banyak timbangan, jadi ado asas manfaat, ado istilahnyo mengantisipasi. Karano urang Minang ko hobinyo model itu, mamintih sabalun anyuik, mancari sabalun ilang. Nah, kan baa lo ka caro tu. Mamintih sabalun anyuik, mancari sabalun ilang. Antisipasi. Itulah dunsanak kasadonyo, akhirnyo, ujuang kato kumpulan tutua, kato adat, kato pipatah, pidoman datuak nan duo, pagangan cadiak jo tahu pandai. Lansano kaki ambo salah malangkah, kok mangecek ambo sumbang kato, usah ambo diutangi, manitah tu bana nan alun pandai. Rila jo maaf ambo pintak. Billahi taufik wal hidayah, ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.